guys, ini semua kasih mandi dan guys. Nah, tapi kasih mandi kucing ini karena sabar. Jangan marah dia kalau kasih mandi. Kalau dia marah, nah, kasih dia puncuk-puncuknya. Kalau mandi ini kan cara dia kasih mandi di badan dulu, baru mandi di macam kasih mandi dia punya kepala tuh, jangan kasih tuang air semua. Kasih lap-lap sejalan dia punya muka macam itu. Ini sempo rambut ini. Nah, saya kasih sempo kucing ya, keteng mandi kucing ini. Kalau kita kasih mandi kita kena sabar. Nah, seperti ini kasih mandi kita sabarlah ya. Sebab memang kucing dia tidak makan air. Ini, kasih mandi dia nih, kan perlu banyak bersabar. Lagi dia punya kuku dia tajam. Cuci, kasih mandi, cuci. Mandi ya. Supaya tidak kena gigit kutu. Tengok. Kalau kasih mandi dia nih guys, supaya dia cepat besar. Sini. Hei kutu, ada kutu, ada kutu, ada kutunya. Dia punya kuku ini tajam nih guys. Nah, kalau kita macam mau kasih mandi kucing nih dalam 1 minggu, nah kita ngecek dia punya kuku nih, sebab tajam. Kita putung lah pakai itu cakit kuku. Kutu. Nah, kutu tadi apa kutu kau? Ini kutunya. Kutu. Ada kutu.